Alore Job al rispuinde: O ai sintût un slac di discors dal gjenar, e vuatris o sês ducj consoladôrs che a stufin. No isal un limit pai discors vueits? O ce ti sburtial a rispuindi cussì? Ancje jo o podarès fevelâ compagn di vuatris, se o fossis tal gno puest. O moltiplicarès cuintri di vuatris i discors, scjassant il gno cjâf cuintri di vuatris. Us darès fuarce cu la mê bocje, us cuietarès movint i lavris. Se o feveli, il gno dolôr nol soste, se o tâs, no si slontane di me. Cumò però lui mi à scanât, sfinît, la sô vuardie mi à brincât. Si è jevât sù a fevelâ cuintri di me, chel che mi calunie al fevele cuintri di me. La sô rabie mi slambre e mi perseguite, al cruste i dincj cuintri di me. Il gno nemì al spice cuintri di me i voi. A spalanchin cuintri di me la bocje, cun vilanîs mi patafin la muse. Insieme si intropin cuintri di me. Diu mi met tes mans dai triscj, mi bute tes grifis dai delincuents. O vivevi cuiet e lui mi à ruvinât, mi à cjapât pal cuel e mi à fruçât, e al à fat di me il so bersai. Lis sôs frecis mi cerclin di ogni bande, mi fore i flancs cence pêl di remission, e a spant par tiere la mê fêl. Mi vierç une feride daûr l'atre, mi plombe intor come un vuerîr. O ai cusît un sac su la mê piel, e o ai butât jù il gno cerneli tal pulvin. La mê muse e je rosse a sun di vaî, e l'ombrene mi tapone i voi. Epûr no 'nd è violence tes mês mans, e la mê preiere e je sclete. O tiere, no sta taponâ il gno sanc, e il gno berli che nol cognossi soste. Ma ve, di cumò indenant il gno testemoni al è tai cîi, chel che mi pare al è lassù, in alt. Chel che al interprete i miei pinsîrs daprûf di Diu, o alci viers di lui i miei voi lagrimîts. Che al sedi lui il judiç fra l'om e Diu, come fra un om e il so aversari. Parcè che i miei agns a son contâts e passin, e jo mi inviarai pal viaç che no si torne. E il gno spirit al è conturbât, i miei dîs si distudin, mi spiete la tombe. No aio ator di me dome int che mi cjol vie? E il gno voli al passe lis gnots intal marum. Met tu, duncje, la mê cauzion dongje di te, se no cui mi strenzaressial la man? Za tu, tu âs vuarbât il lôr cûr de reson, par chel no podaran vêle vinte. Cumò chel che al invide i amîs a vê part dal so gustâ, intant che i voi dai siei fîs si distudin. Tu mi âs fat deventâ la flabe dai popui, o soi un che si spude in muse, e il gno voli si inturgule pal dolôr, e dut il gno cuarp nol è che une ombre. I juscj a restin di un tâl, e il nocent se cjape cuintri dal trist. Però il just si conferme te sô condote, e chel che al à mans mondis al doplee spirt. E vuatris tornait chi ducj, vignît alore, seben che fra di vuatris no 'nd è un sapient. I miei dîs a son passâts e lassin fum i miei progjets, lis bramis dal gno cûr. A pratindin di fâ passâ la gnot pal dì, che la lûs e sedi par cricâ juste cuant che al rive scûr. Ce puedio sperâ? Chel altri mont al è la mê cjase, intal scûr o distiri il gno stramaç. Al sepulcri berli, tu sês gno pari, e ai viers mê mari e mês sûrs. Dulà ese alore le mê sperance? La mê fortune cui le aial viodude? E vignarai jù cun me in chel altri mont, cuant che si distirarìn insieme tal pulvin.